cutting triplek melamin ketebalan 3 mili untuk gagang stempel. Bisa juga cutting akrilik untuk pembuatan letter timbul. Barangkali ada yang mau pesen, silakan bisa menghubungi kami dengan menggunakan mesin laser. Ini mesin lasernya nih, ini motornya ini. Jadi sedang pengkatingan triplek melamin untuk gagang stempel. Ini gagangnya nih, ini gagangnya nih, gagangnya ini, gagang ini. Ini proses untuk gagang di bawahnya. Tuh jatuh tuh. Bulat, itu bulat karena di bawahnya ada tripleknya lagi, jadi nggak jatuh. Tapi itu tembus, nanti tinggal diambil aja. Itu untuk stempel yang bulat, diameter 4 cm. Oh, bisa diambil ini, tuh, bisa diambil tuh. Oh, bulat. Itu yang buat oval. Wih, mantap. Oval mantap ini. Wah, mantap sekali. Hasilnya ini yang oval nih. Yang oval hasilnya yang oval buat gagang stempel. Mantap. Wih, wah, mantap. Oke. Wih, mantap.
motong triplek. Ini Bang Makrum, ini Bang Makrum. Jatuh. Wih, mantap. Sudah selesai. Oh, ini hasilnya pada B hasilnya mantap.